Kärt, palju õnne sulle. Kohe tuli võit. No räägi, kuidas? Raskelt, närviliselt. Ma ise ei ole valmis. On mu elu esimene 110 sentimeetrine parkuur. Aga mul on vana ja kogenud obune. Aga sõit täna õnnestus minu enda arvates mul endal ka. Sa tegid vähestena sellise huvitava lõike 10. Takistusele. Et kas see oli sul plaanis? Treener käskis. Vaata, kui tubli õpilane. Aga selles mõttes, et mulle tundub, et ka eelmist aastat vaatas, et sa oled julge riske võtma, on see nii? Mul seda sportlasinge on sees, et midagi pole teha. Aga see tasub ennast ära. Et plaanite jätkata flamenkoga ka sellel hooajal? Vaatame, kuidas edasi läheb. Et ma enda abusega veel kogun hoogu, et äkki osalen temaga ka. Tahad veel kord Porschega sõita? Ja see oli väga vinge. Muljeta siis? No, ei tahtnud nagu tagasi anda, et mulle see maasturi variant sobis ka, et Lõuna-Eesti auklikud teed sobisid Porschele väga hästi. Väga hea, aga siis loodame, et sul on siht silme ees, punane auto ja loodame, et siis tulevad järgmised võidud ka. Aitäh!